السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, on va voir في هاد ال live إن شاء الله بحول الله. Donc, des exercices appliqués sur les différents budgets. Donc, كاين عندنا ce qu'on appelle le budget des encaissements, le budget des décaissements et le budget de trésorerie. Bien sûr, on a déjà fait donc live précédent, nous avons vu يعني, quels sont les différents sous-budgets ou bien les différents budgets d'encaissement, des encaissements et le budget de trésorerie. Alors, donc, في هاد ال live, إن شاء الله, بحول الله, donc on va voir un exercice donc appliqué sur, bien sûr, هاد les différents budgets, sachant qu'on va voir يعني, un exercice sur 12 mois, et après on va voir, bien sûr, يعني, بالنسبة يعني, les budgets ديال 3 mois, 4 mois et 6 mois. Donc غادي نشوف نحاولوا اننا نتسناو يعني الناس الاخرين ديال باش يدخلوا يعني بالنسبه les autres stagiaires et après donc on commence notre exercice. C'est bon, donc نتسناوهم واحد القسم ولا قسمين باش نبداو l'exercice ديالنا ان شاء الله. Donc, on commence notre cours ou bien notre exercice. Donc, غنديرو partager bien sûr بالنسبة يعني l'exercice ديالنا اللي déjà envoyé bien sûr في الواتساب ou bien في الفيسبوك. Donc, غنحاولوا اننا ناخذوا l'exercice ديالنا et après on commence بالنسبة l'exercice ان شاء الله. Donc حاولوا انكم ديروا يعني screen بالنسبه l'exercice. Donc غنبداو بالنسبه l'exercice ديالنا ان شاء الله. Donc بالنسبه l'exercice numéro 1, une entreprise souhaite présenter son budget de trésorerie pour l'année N+1. Pour le présenter, elle doit respecter les étapes suivantes. Présentation du budget des ventes, présentation du budget des achats, présentation du budget des autres charges externes, présentation du budget des frais de personnel et le budget de TVA, budget de trésorerie. Donc, بالنسبة هنا قال لنا في l'exercice اللي غنشوفوا يعني غنشوفوا donc l'établissement ديال des différents budgets selon bien sûr l'exercice. Donc بالنسبة يعني le premier budget غنشوفوا le budget de vente, نشوفوا on va voir comment établir le budget de vente. Alors donc قال لنا tous les chiffres sont présentés en kilodirhams. L'entreprise prévoit réaliser un chiffre d'affaires hors taxe suivant pour les 12 mois de l'année N+1. Donc janvier 2500, février 2800, mars 2100, avril 2500, mai 2400, juin 2800, juillet 2800, août 2900, septembre 3000, donc octobre 3100, novembre 3200 et décembre 3100. Alors, donc, غادي نبداو بالنسبة l'exercice ديالنا غناخدو غير les trois premiers mois. Donc, on va voir يعني que l'exercice الأولاني غنشوفو فيه janvier, février et mars. Donc, بالنسبة l'exercice من بعد منه إن شاء الله بحول الله غادي نشوفو les 4 mois, les premiers 4 mois, يعني من janvier jusqu'à avril. Et après, on va voir les six premiers mois. Alors, donc, قال لنا la TVA sur les ventes est de 20% sur le chiffre d'affaires et l'entreprise encaisse 40% de son chiffre d'affaires au comptant. Le solde le mois suivant, on prévoit d'encaisser en janvier, la créance figure au bilan de clôture, soit 700 kg. Donc, la valeur des achats revendus représente 60% du chiffre d'affaires et l'entreprise ne souhaite pas voir son niveau de stock varier et s'en se fait livrer avec un mois d'avance ce qu'elle prévoit de vendre. Donc là on va voir tout simplement bien sûr des éléments. يعني أول حاجة غنبداو ب l'établissement ديال budget de vente. Bien sûr بالنسبة l'établissement ديال budget de vente قلنا toujours يعني pour établir le budget de vente ou bien le budget des achats etc. Donc كنديروا واحد ال tableau. Donc هاد ال tableau كنديروا فيه أول حاجة يعني في la première colonne كنديروا فيه les éléments. Deuxième colonne كنديروا فيه يعني deuxième, troisième, quatrième كنديروا فيهم les mois لأنه قلنا كاين عندنا 3 mois donc غنديروا janvier, février, mars. وفي la dernière colonne غنديرو فيها le bilan. Alors donc بالنسبه يعني les éléments، غنشوفوا ال ventes hors taxe، يعني كناخذوا le chiffre d'affaires hors taxe et après كنديروا la TVA 20% et TTC et en plus le comptant و solde، sachant que بالنسبه لل comptant هما يعني le règlement يعني espèces ou bien par chèque. ملي غنلقاو ال règlement espèces ou bien par chèque راه c'est-à-dire هو ال comptant. ملي غنلقاو ال solde، يعني ال solde راه هو ال règlement à crédit ou bien par traite، يا اما غيخلصنا بالكريدي او لا غيخلصنا بالاوراق التجاريه. Donc هذا كيتسمى عندنا le solde. Et après le solde غادي ناخذو c'est ce qu'on appelle créances bilan. Donc les créances bilan هو ديال يعني كناخذو tout simplement ديال ال client. Alors غناخذو، نرجعوا l'exercice ديالنا باش نشوفوا يعني شنو هما les chiffres d'affaires réalisés par l'entreprise في يعني ال chiffre d'affaires hors taxe. Donc راه كاين عندنا جونفي 2500، وكاين عندنا فيفري 2800، وكاين عندنا مارس 2100. Donc هنا غناخذو هادو هما le montant ديال chiffre d'affaires hors taxe ou bien les ventes hors taxe. Alors بالنسبه les ventes hors taxe، كنمشيو directement لل tableau ديالنا، كنجيو في les ventes hors taxe الفوق. Donc كنديرو فيها les ventes hors taxe وكنحطو هادوك les montants اللي شفنا، يعني جونفي في 2500، فيفري 2800 و مارس 2100. Donc هادو كنحطوهم في l'hors taxe. بالنسبه la TVA، donc la TVA راه قالوا لنا 20%. بالنسبه l'exercice، يعني كاين عندنا هنا، الا جينا قال لك la TVA sur les ventes est à 20% sur le chiffre d'affaires، يعني la TVA 20%. Alors الا باغي نحسبوا la TVA 20%، هي يعني TVA كناخذوا 20% كنضربوها في l'hors taxe، يعني كناخذوا 20% نضربوها في 2500 غتعطيني 500 بالنسبه لجونفي، و2800 نضربوها في 20% غتعطينا 560 بالنسبه لفيفري، و2100 نضربها في 20% غتعطينا 420 بالنسبه لمارس. بالنسبه ل TTC، donc la TTC هو l'hors taxe plus la TVA، يعني كناخذوا 2500 زيدوا على 500 تعطينا 3000، وفي فيفري غناخذوا 2800 زائد 560 هي 3360، ومارس غناخذوا 2100 زائد 420 غتعطينا 2520. Donc هذا بالنسبه la TTC. Donc بالنسبه لل comptant و solde، donc هنا كنرجعوا directement بالنسبه l'exercice ديالنا، يعني باش نشوفوا les moyens de paiement ou bien de règlement de la société، يعني الشركه باش خلصات، واش خلصات ب comptant ولا خلصات espèces او لا par chèque bancaire ou bien par traite. Donc هنا على حساب l'exercice ديالنا، يعني كنشوفوا يعني بالنسبه les informations اللي كاين عندنا يعني في le texte donc ou bien في l'exercice donné. Donc قلنا بالنسبه لل comptant هو espèces او لا par chèque، وبالنسبه لل solde هو لا لقينا ال règlement à crédit او لا par traite. يعني لا رجعنا في ال texte ديالنا، يعني شنو كنلقاو؟ يعني الا مشينا راه قال لنا يعني donc l'entreprise، هاي l'entreprise encaisse 40% de son chiffre d'affaires au comptant و le solde le mois suivant. Donc le chiffre d'affaires au comptant، يعني راه كاين عندنا ال comptant فيه 40%، وبالنسبه le solde le mois suivant، donc le solde le mois suivant شحال بقى عندنا في le solde؟ Le reste هو 60%. Donc راه ال comptant هو 40% وغيبقى لينا 60% هي في الشهر، يعني حتى الشهر الماجي. Alors كنجيو كنديرو comptant 40% وكنديرو ال solde 60%، وبالتالي كندوزو نحسبو لينا يعني بالنسبه les calculs ديالنا، sachant que بالنسبه لل comptant كناخدو TTC نضربوها في 40%، وبالنسبه لل solde كناخدو TTC وكنضربوها 60%. Donc بالنسبه يعني الا باغي نحسبو ديال جونفي، اشنو قلنا بالنسبه لجونفي؟ شحال كاين عندنا فيه في ال total ديال يعني بالنسبه les calculs؟ Donc بالنسبه لل total ديال TTC، كناخدو ال total ديال TTC وكنضربوها في 40% بالنسبه لجونفي، ولكن داكشي اللي غادي خصنا، يعني غناخدو 3000 وغادي نضربوها في 40% غتعطينا 1200. بالنسبه يعني ديال ال solde، اشنو قلنا؟ ال solde هو داكشي كتسالو الشركه دابا ما غيخلصو حتى الشهر الماجي، يعني شحال غادي تبقى كتسالو؟ هو 60%. يعني كناخدو 3000 درهم ديال جونفي نضربوها 60%، يعني ما غيخلصها حتى الفيفغي غيخلص لينا 1800. Donc هذا بالنسبه يعني ال montant TTC ديال جونفي. بالنسبه لل montant TTC ديال فيفري، غناخدو 3360 درهم، غنضربوها في 40%، ال comptant هي اللي غيخلص لينا في فيفري نيت، غتعطينا 1344. وبالنسبه داكشي le reste غيخلصوا لينا حتى لمارس. يعني شحال le reste؟ هو 60% ديال ال solde، يعني 3360 غنضربوها في 60%، donc غتعطينا بالنسبه يعني donc اولا يا اما كنضربوها في 60%، يعني 3360 نضربوها في 60%، اولا نديرو 3360 ناقص 1344، donc شحال غتعطينا؟ 2016. يعني 2016 غيخلصها حتى لمارس. بالنسبه يعني ال montant ديال مارس، يعني مارس شحال عندنا فيه ال TTC؟ عندنا 2520، غيخلص فيها 40% في هذاك الشهر و 40% يعني و 60% ما غيخلصها حتى لافريل. علاش؟ لانه الشهر من بعد من هو افريل، وبالتالي هذاك الشيء اللي غيكون عندنا في افريل غيخلصوا لينا يعني في le mois donc le mois avril. Alors بالنسبه لل créances bilan، donc ال créances bilan راه كنمشيو directement بالنسبه يعني ال bilan ديالنا، راه كاين هو ال client، شحال عندنا فيها؟ 700 درهم في ال client هو créances bilan. كنجيو انت غيخلصها في جونفي، يعني كنحطو 700 درهم. بالنسبه لل total des encaissements، donc total des encaissements ديال جونفي، كناخدو total des encaissements هو ال comptant زائد solde زائد créances bilan. يعني كناخدو بالنسبه جونفي، يعني الا باغي نحسبوها، كناخدو ال comptant هو 1200، كنزيدو عليها zéro ديال solde، وكنزيدو عليها 700 درهم ديال créances، وغتعطينا في ال total هي 1900. Donc هذا بالنسبه يعني ال calcul ديال les encaissements ديال مارس، ديال جونفي. بالنسبه لفيفري، غناخدو ال comptant 1344، غنزيدو عليه ال solde 1800، وبالتالي غيعطينا ال total 3144. بالنسبه لمارس، غناخدو 1800 زائد 2016، غتعطينا 3024. بالنسبه لل bilan، داكشي اللي غيبقى عندنا في ال bilan هو 1512. Donc 1512 هو اللي غيكون عندنا في ال bilan. وبالتالي nous avons dit que راه chaque budget contient deux éléments. Donc غنلقاو واحد l'élément ديال CPC و un autre élément غنلقاو في le bilan. Alors donc بالنسبه CPC راه كنجمعو total ديال les ventes hors taxes، وبالنسبه لل bilan كنشوفو شحال باقي كتسالو ال client. Donc هنا كنمشيو يعني على حساب ال bilan prévisionnel. Donc هنا كاين عندنا 1512 ديال les créances اللي باقي كنتسالوه. علاش؟ لانه هنا على حساب les créances clients. Donc كنجيو كنديرو ال bilan prévisionnel du 31 3 N plus 1، لانه كاين عندنا غير 3 شهور، يعني janvier، février، mars. Alors هنا راه غيكون عندنا في la fin ديال 31. Donc بالنسبه لل bilan، كنحطو ديال ال client شحال كتسالوه؟ 1512 كنحطوها. بالنسبه ل CPC prévisionnel، donc CPC prévisionnel du 31 3 N plus 1، كنديرو les ventes هو المجموع ديال les ventes، يعني 2500 زائد 2800 زائد 2100 غتعطينا 7400 درهم. Donc هذا بالنسبه total ديال CPC prévisionnel. Donc هادو بالنسبه يعني ل CPC prévisionnel. Donc في حاله الا كان شي واحد عنده شي سؤال، مرحبا به، يعني سول السؤال اللي باغي يسول. Après donc on passe le budget des achats. OK، donc بالنسبه معاذ، بالنسبه لل comptant، يعني قلنا 40%، راه كاين عندنا يعني في ال texte، الا رجعنا لها غنلقاو 40% ديال يعني ديال ال comptant. بالنسبه لل solde، راه كاين عندنا فيها، قال لك le reste du bilan هو 60%، donc كنخلوها في يعني في 60% بالنسبه يعني ديال ال solde. C'est bon. Donc هادو بالنسبه يعني les informations اللي كاين عندنا بالنسبه يعني l'exercice. Alors donc بالنسبه يعني هذاك le budget des achats، donc راه غادي نحاولوا اننا ندوزو ال budget des achats. Alors donc غادي ندوزو بالنسبه l'exercice ديالنا، نرجعو ليه، غنشوفو بالنسبه لل budget des achats شنو قالوا لينا. Donc هنا قالوا لينا la valeur des achats revendus représente 60% du chiffre d'affaires et l'entreprise ne souhaite pas voir son niveau de stock varier. Elle se fait livrer avec un mois d'avance ce qu'elle prévoit de vendre. L'exemple, les achats nécessaires pour réaliser les ventes du mois de mars doivent être livrés en février. يعني شنو المعنى ديالها؟ قال لك يعني المشتريات ديال الشركه، راه مثلا داكشي اللي كنبيعوه في فيفري راه كنشريوه في جونفي، يعني واحد الشهر قبل، كنشريوه بشهر قبل. مثلا chiffre d'affaires ديال فيفري راه كنشريوه في 60% كنشريوها في جونفي، و le chiffre d'affaires اللي كنبيعوه في مارس راه كنشريو فيه 60% يعني فيفري، يعني ديما شهر قبل. يعني الا باغي نحسبوا les achats ديال، يعني les achats كناخذوا مثلا جونفي راه هو 60% ديال le chiffre d'affaires ديال فيفري، و فيفري هو 60% ديال le chiffre d'affaires ديال مارس، و مارس هو 60% ديال le chiffre d'affaires ديال افريل. Donc ديما راه كيكون عندنا واحد le mois d'avance donc بالنسبه les calculs ديالنا، وبالتالي يعني كنديروا يعني les achats هو 60% donc ديال هذوك les informations اللي كاين عندنا. Donc هنا باش نديرو bien sûr بالنسبه لل tableau des achats، رانا le même tableau اللي كنديرو ديال les ventes. On a que ici donc كنديرو غير يعني total ديال les encaissements، هنا كيكون عندنا total des décaissements. Alors donc بالنسبه لل budget des achats، donc كنجيو كنصايبو ال budget ديالنا فيه 3 اشهر، يعني ديال janvier، février، mars، وكنديرو bien sûr اول حاجه les achats hors taxes، من بعد منا TVA 20% و TTC وال comptant وال solde dettes du bilan. Donc بالنسبه les ventes كيكون عندنا فيها les créances de bilan، يعني ال créances clients، وبالنسبه يعني les achats كنديرو فيها dettes de bilan، c'est-à-dire les dettes de fournisseurs، وفي la dernière ligne كنديرو فيها total des décaissements. Alors donc بالنسبه les informations اللي كاين عندنا هو انه كنمشيو نشوفوا ال chiffre d'affaires اللي كاين عندنا. قلنا 60% ديال ال chiffre d'affaires، يعني بالنسبه لجونفي كانت عندنا فيها le chiffre d'affaires 2500، نضربوها في 60% تعطينا 1680. وبالنسبه لفيفري عندنا فيها 2800، غنضربوها يعني في 60%. Donc هما فين كاين عندنا le total ديال le chiffre d'affaires février 2800، يعني 2800 غنضربوها في 60%. وبالنسبه يعني donc هنا كنجيو directement كنديرو 2800، donc كنضربوها في 60% هي 1260. وبالنسبه لمارس عندنا فيه 2100 درهم، يعني كنضربوها في 60% غتعطينا 1500. بالنسبه la TVA يعني قلنا هو 20%، راه بحالها بحال les ventes. Donc كناخدو 20% نضربوها في 1680 وكتعطينا donc 336. بالنسبه لفيفري غناخدو 1260، غنضربوها في 20% غتعطينا 252. وبالنسبه لمارس غناخدو 1500، غنضربوها في 20% غتعطينا 300. بالنسبه ل TTC يعني كناخدو l'hors taxe زائد TVA، يعني كناخدو 160، 1680 زائد 336 غتعطينا 1016. بالنسبه لفيفري غناخدو 1260، غنزيدو عليه 252 غتعطينا 1512. وبالنسبه لمارس غناخدو 1500، نزيدو عليها 300 غتعطينا 1800. Donc هنا راه بالنسبه les calculs راه نفس les calculs ديال ال budget de vente، يعني كنديرو toujours l'hors taxe plus la TVA كتعطينا la TTC. بالنسبه لل comptant و ال solde، donc راه غادي نرجعو يعني بالنسبه l'exercice ديالنا وغنشوفوا les moyens de paiement ou bien les moyens de règlement ديال les achats بالنسبه يعني exercés par l'entreprise. غنشوفوا واش يعني في l'exercice ديالنا، يعني هنا غادي نرجعوا la phrase ديالنا شنو غيقول لنا. Donc قال لنا les achats revendus et cetera. Donc les achats sont réglés pour 50%. Donc هو كاين عندنا les achats sont réglés pour 50% au comptant, le reste à 30 jours. Donc le reste à 30 jours. Donc راه قال لنا بالنسبه les achats، داكشي اللي كنشريو، المشتريات ديال الشركه كتخلصها 50% في داك الشهر، وداكشي اللي غيبقى 50% الاخرى غيخلصها في الشهر الماجي. Donc هذا هو يعني ال comptant 50%، وبالنسبه يعني le reste هو ال solde، يعني غيكون فيه 50%. وبالتالي كنجيو نديرو يعني ال comptant 50% وال solde 50%، يعني الشركه الا شرات شي حاجه راه كتخلص 50% في ذاك الشهر نفسه، و50% اللي بقات كتخلصها حتى الشهر الماجي. Donc بالنسبه لجونفي. شحال عندنا؟ Donc هنا راه كاين عندنا واحد الخطا، ماشي 1016، 2016. بالنسبه ل TTC ديال جونفي راه 2016، حاولوا انكم تموديفيوها. يعني راه شرينا 2016، يعني الا باغيين ناخذو كنديرو 50% ديال 2016 هي 1008. Donc شحال غيبقى عندنا؟ 50%. Donc 50% راه غادي نخلصوها هي ال solde، ما نخلصوها حتى الشهر الماجي فيفغي، يعني هي 1008. بالنسبه لفيفغي راه كاين عندنا 756، يعني comptant 50%، و le reste هو 50% غنخلصوها في مارس 756. بالنسبه ل mars، donc ال mars شحال عندنا فيها؟ 1800، كناخدو 50% هي 900 درهم غيخلصها في مارس. شحال غادي يبقى؟ غتبقى 50%. Donc 50% غادي تبقى لينا حتى افريل، يعني في avril. Donc راه غادي نخليوها في le bilan de fin période. Donc راه ال bilan كاين عندنا ديال 3 شهور، يعني في 31 مارس غادي نديروها في ال bilan ديالنا، وبالتالي على ال fournisseur غيبقى يتسنى 900 درهم. Donc بالنسبه لل total des décaissements، قلنا tout simplement total des décaissements كناخدو ال comptant plus solde plus les dettes، sachant que بالنسبه les dettes de bilan، هذوك les dettes de bilan كنمشيو ال bilan ديالنا précédent، يعني les dettes de bilan راه هو ال fournisseur des achats، يعني les dettes de fournisseur. حنا عندنا ال budget des achats ها هو، كنمشيو لل fournisseur des achats، شحال عندنا فيه؟ 2000. يعني كناخذوا هذيك ال 2000 وكنحطوها directement بالنسبه يعني ال budget des achats وكنديروها في ال bilan، 2000 درهم غيخلصها في janvier. Alors بالنسبه لل total des encaissements، des décaissements، كناخذوا 1008 زائد 0 زائد 2000 غتعطينا 3008 بالنسبه ل janvier. Février غناخذوا 756 زائد 1008 غتعطينا 1764. وبالنسبه ل mars، donc بالنسبه لمارس كناخذوا 900 ونزيدوا عليها 756 ديال ال solde غتعطينا 1656. بالنسبه لل bilan غتبقى عندنا فيه 900 درهم. Donc هادو بالنسبه les différents éléments donc ديال budget des achats. Alors بالنسبه يعني nous avons dit que chaque budget contient deux éléments، يعني le premier élément ديال ال bilan prévisionnel و deuxième élément ديال le bilan ديال CPC prévisionnel. Donc بالنسبه لل bilan prévisionnel راه شنو كاين عندنا هنا؟ Les achats من عند ما كنشريو من عند ال fournisseur. Donc راه غيكون عندنا ال bilan prévisionnel هو ال fournisseur des achats. Donc بالنسبه لل fournisseur des achats غيكون عندنا فيه ال total ديالو هو 900 درهم. Donc بالنسبه لل bilan prévisionnel، اعتذر، donc بالنسبه لل bilan prévisionnel، alors donc كنجيو كنديرو يعني ال bilan prévisionnel ديالنا في le 31 3 N plus 1. Donc كنمشيو directement، مثلا هنا كاين عندنا ال fournisseur des achats فيها 2000، كنحطوهم، يعني راه كنحطو ال fournisseur هو اللي غيكون عندنا في ال bilan prévisionnel، وبالتالي كنمشيو هنا كنديرو ال bilan prévisionnel ديالنا وكنحطو تحت من ال bilan prévisionnel كنحطو bien sûr بالنسبه لل fournisseur des achats شحال عندنا ال total ديالها؟ هي 900 درهم. بالنسبه يعني CPC prévisionnel، donc les CPC prévisionnel كنمشيو les achats hors taxes، كنديرو ال total ديال les achats hors taxes هي 1680 زائد 1260 زائد 1500، كنحطو فيها les achats هو 4440، وبالتالي نكونوا اننا سالينا يعني la première partie. Donc في deuxième partie غنشوفوها يعني في ال live الثاني ان شاء الله بحول الله. Donc هذا بالنسبه يعني ال live اللي كاين عندنا، donc غادي نشوفوها في la vidéo prochaine ان شاء الله.